Fel croeso i'r papur Dwyradd uwch cemeg ar gyfer blwyddyn 10 o 2018. Yn y papur yma, roedd angen 39 marc am A srenog, 30 am A, 21 am B ac 13 am C. Mae llosgi tanwyddau ffosil sy'n cynnwys sylffr yn achosi sylffr diocsid SO2 i gael ei ryddhau'r atmosffer. Mae'r tabl yn dangos yr allariadau sylffr diocsid yn y Deyrnas Unedig rhwng 1950 a 2010. Mae'r blwyddyn yn y tabl a'r allariadau yn y tabl. Ar y grid, plotiwch yr allariadau sylffr diocsid yn erbyn y flwyddyn a thynwch linell addas. Mae yna 10 sgwar rhwng 10 ac 15, felly mae pob sgwar fach yn 5 rhannu gyda 10, 0.5. Yn 1950, roedd yr allariadau yn 12, yn 1960, roedd yn 16, ac yn y blaen, a wedyn mae'n rhaid tynnu cromlin addas. Rhywbeth fel hynny. Fel chi'n gallu gweld, mae'r allariadau yn cynyddu nes yr 1980au a wedyn lleihau ar ôl yr 1980au. Fe wnaeth Llywodraeth y Deyrnas Unedig gyflwyno rheoliad i leihau allariadau sylffr diocsid yn yr 1980au. O'ch graff, nodwch pam mae'n anodd penderfynu ym mha flwyddyn yn union daeth y rheoliad i rym. Ac yr ateb yw mae dim ond un ddarlleniad bob 10 mlynedd. Mae sylffr diocsid yn gallu cael ei drawsnewid yn sylffr a dŵr drwy eadweithio a hydrogen sulfide H2S. Cwblhewch a chydbwyswch yr hafaliad symbol ar gyfer yr adwaith hwn. So ni efo SO2 yn adweithio gyda H2S i wneud sulfur, a beth yw'r cymegin arall? Wel, dŵr. Dylen ni gwybod fformwla dŵr, H2O. A wedyn y cad nesaf yw i gydbwyso. Maen nhw fel arfer yn rhoi un cymegin i chi, dych chi'n gwybod sy'n iawn. So mae yna un SO2, does dim bocs o flaen yr SO2. So ni efo dewis nawr, ydyn ni'n mynd i trwsio sylffr yn gyntaf neu'r oxygen. Os ni'n edrych, mae'r sylffr mewn 3 beth gwahanol. So mae hwnna'n mynd i bod yn anodd i gael yn iawn i ddechrau. Felly mae'n well wneud yr oxygen. Mae yna 2 oxygen yn yr adweithyddion. Felly ni'n gwybod mae'n rhaid bod 2 oxygen yn y cynhyrchion. So ni'n rhoi 2 o flaen yr H2O. I dweud bod ni nawr efo 2 moleciwl o ddŵr. Wedyn ni efo 2 oxygen. So eto ni'n edrych trwyddo. Mae yna sylffr mewn 2 bocs gwahanol, so well ni gadael hynna am ychydig. 2 H2O, felly mae yna 4 hydrogen yn yr cynhyrchion. Felly ni angen 4 draw fan hyn. Os ni'n rhoi 2 o flaen hwn, mae hynna'n mynd i meddwl 2 H2S, felly 4 hydrogen, so mae hynny nawr yn iawn. So gyd sy'n rhaid wneud nawr yw'r sylffr. 2 sylffr fan hyn, 2 H2S, 1 sylffr fan hyn sy'n 3, so bydd ni angen 3 yn y cynhyrchion. Dyma fe wedi llunio mas, ac yn gallu gweld eto bod pob elfen yn cydbwyso ar y 2 ochr. Ac os chi wedi cael popeth yn iawn hyd yn hyn, dych chi ar gradd D. Mae'r tabl yn dangos rhai o briodweddau ffisegol elfennau grŵp 6. Ni efo'r elfen, yr ymdoddbwynt y berwbwynt y dwysedd, ac os mae'n dargludydd trydanol neu beidio. Disgrifiwch y duedd yn ymdoddbwyntiau elfennau grŵp 6. Dych chi'n gallu gweld maen nhw wedi rhestru oxygen, sulfur, selenium, tellurium, ac mae'n yr un trefn na sy'n y tabl cyfnodol, oxygen, sulfur, selenium, tellurium. Mae'r ymdoddbwyntiau yn dechrau -219, wedyn 115, wedyn 221, wedyn 450. So mae'r ymdoddbwyntiau yn cynyddu wrth mynd lawr y grŵp. Rhowch gyflwr ffisegol selenium ar 400 gradd Celsius. Rhowch rheswm dros eich dewis. Dyma data selenium, ymdoddbwynt 221, berwbwynt 685, ac mae 400 rhwng y 2, so mae'n uwch na'r ymdoddbwynt, mae'n ymdoddi mewn i hylif, ac yn is na'r berwbwynt ble mae'n newid mewn i nwy. Oherwydd hyn, mae selenium yn hylif. Mae 400 gradd Celsius yn uwch na'i ymdoddbwynt, ond yn is na'i berwbwynt. Esboniwch pam mae'n anodd dosbarthu selenium fel naillai metal neu anfetal.
Mae'n lled ddargludydd fel metal, ond mae ganddo ymdoddbwynt isel, fel anfetal. Neu, gallech chi dweud mor syml â mae ganddo briodweddau metal ac anfetal. Mae selenium dioxide yn adweithio â sodium hydroxide i gynhyrchu sodium selenit a dŵr, a maen nhw'n dangos ofaliad. Cyfrifwch beth yw mas fformwla cymharol sodium selenit. Na2SeO3. Maen nhw'n rhoi ei ar y 3 elfen. So mae yna 2 Na, mae yna 1 Se, a mae yna 3 O. Dylwn ni mewn dibynnu y data ei ar nesaf. So 23 am sodium, 79 yn selenium, ac 16 ar gyfer ocsigen. Mewn cyfrifiannell mae hwn yn dod i 173. Cyfrifwch beth yw'r canran yn ôl mas y selenium mewn sodium selenit. Dyn ni angen gwneud mas y selenium lluosi 100 rhannu gyda mas yr holl beth. Wedi gweithio mas yr holl beth yn y cwestiwn cyn. Mae yna dim ond 1 selenium, felly dim ond 1 selenium sydd angen fan hyn. Felly 79 lluosi 100 dros 173, 79 o fyna, 173 o fyna, a wedyn os ni'n rhoi am yn ei cyfrifiannell, mae'r ateb yn 46%. Os ydych chi wedi cael popeth yn iawn, hyd at y cwestiwn diwethaf, byddwch chi wedi cael C yn 2018. Mae'r tabl yn rhoi cyfansoddiad 6 gronyn A i F sy'n naill ai'n atomau neu ionau, efo gronyn, nifer y protonau, nifer y niwtronau, nifer yr electronau. Pa ronynnau sy'n atomau? Esboniwch eich dewis. Mae atomau efo'r un nifer o protonau ag electronau. Os maen nhw efo nifer gwahanol, wedyn ni'n galw e'n ion. So pa ronynnau sy'n atomau? Wel, protonau ag electronau A, nid B, nid C, ond D, 16 ag 16, E, a nid F. So A, D ag E. Dyna'r ateb A, D, E, ar mae'n efo'r un nifer o protonau ac electronau. Pa ronynnau sy'n ionau positif? Rhowch y gwefrau ar y gronynau rydych chi wedi dewis. Mae protonau yn positif ac mae electronau yn negyddol. Felly os mae gyda mwy o protonau nag electronau, mae'n mynd i bod yn ion positif. Felly eto mae'n rhaid ni edrych ar y dau colofn. So mae B efo mwy o protonau nag electronau. Nid C. Nid D. Nid E. Mae F hefyd efo mwy o protonau nag electronau. Mae'r cwestiwn hefyd gofyn i ni roi y gwefrau arnyn nhw. Felly ar gyfer B, mae yna 1 mwy proton nag electronau. Felly mae efo gwefr o +1, jyst yn gallu rhoi plus. Ac am F, mae efo 2 mwy protonau nag electronau. Felly mae hwnna efo gwefr o 2 plus. Mae gan garbon 2 isotop, carbon 12 a carbon 14. Gan ddefnyddio'r enghreifftiau hyn, esboniwch beth yw ystyr y term isotop. Diffiniad y term isotop yw atom sydd ar un nifer o protonau o nifer gwahanol o niwtronau, ac mae'n rhaid chi dysgu'r diffiniad yna. Mae'r cwestiwn hefyd yn gofyn i ni egluro yn herbau carbon 12 a carbon 14. Wel, mae carbon 14 yn pwyso 2 mwy na carbon 12, felly os mae'n efo un nifer o protonau, mae'n rhaid bod carbon 14 efo 2 mwy niwtron na carbon 12. Os ni eisiau bod yn mwy benodol, ni hefyd yn gallu cyfeirio i'r tabl cyfnodol i ffeindio rhif atomig. Rhif atomig carbon yw 6. Felly mae gan carbon 14 8 niwtron, top tynnu'r gwaelod, a 6 proton, a mae gan carbon 12, top tynnu'r gwaelod, 6 niwtron a 6 proton. Ond does dim rhaid rhoi yna ar gyfer y marc yn y cwestiwn yma. Ac eto, os chi wedi cael popeth yn iawn hyd yn hyn, buasech chi wedi cael B mewn 2018. Mae'r ddaear bron yn sferig. Mae'r diagram yn dangos toriad o adeiledd heinog y ddaear. Mae trwch y gramen ar un lleoliad yn 0.97% o'r pellter o'r arwyneb i ganol y ddaear. Dyma'r arwyneb, dyma canol y ddaear. Defnyddiwch y wybodaeth hon i gyfrifo trwch y gramen. Rhowch eich ateb yn y ffurf safonol.
Cam 1 yw i gweithio mas y pellter o tu allan y cramen i chanol ddaear. So mae'n rhaid adio lan y tri o'r rhain, a chi'n defnyddio cyfrifiannell. A mae'n werth checio ydych chi'n gallu gwneud y swm yma ar eich cyfrifiannell chi. Dyle fe dod i 6.4 lle os i 10 i'r 6. Y cam nesaf yw i ffeindio 0.97% o'r pellter yma. Felly, un marc ar gyfer hwnna, wedyn i ffeindio canran rhywbeth, chi'n lluosi gyda'r canran chi eisiau dros 100. Eto chi'n gallu gwneud mewn cyfrifiannell, a dyle hwn ddod i 6.21 lluosi 10 i'r 4. A siawns yw bydd eich cyfrifiannell yn rhoi yn y ffurf safonol beth bynnag, ond dylwn ni cael un rhif cyn y pwynt degol, 2 rhif lluosi 10 i'r rhywbeth i bod yn y ffurf safonol. Disgrifiwch ddamcaniaeth tectonig platiau. Yr ateb yw mae'r cramen wedi rhannu mewn i blatiau tectonig. Mae'r platiau hyn yn symud yn araf iawn oherwydd cerintiau darfudiad yn y fantell. Mae gwlad yr Ia yn gorwedd ar cefn canol yr Iwerydd sydd wedi ffurfio ar ffin platiau adeiladol, AOA. Esboniwch sut cafodd cefn canol yr Iwerydd ei ffurfio. Mae plat Gogledd America a plat Eurasia yn symud oddi wrth ei gilydd. Mae cefn canol yr Iwerydd wedi ffurfio wrth i fagma godi drwy'r bwlch ac oeri gan greu craig igniaidd newydd. Ond ni eisiau gwybod y fath o creigiau sy'n cael ei greu ar ffin plat adeiladol. Mae cyfraf yr adwaith rhwng asid hydroclorig a chalsiwm carbonad yn cael ei astudio. Mae 2 arbrawf A a B yn cael ei gwneud. Mae'r un cronodiad o asid a'r un mas o galsiwm carbonad yn cael ei defnyddio, gyda gormodedd o asid pob tro. Mae cyfaint y nwy sy'n cael ei gynhyrchu'n cael ei fesur am 60 eiliad. Mae'r canlyniadau'r arbrofion hyn i'w gweld yn y graffiau. Hynny efo cyfaint y carbon dioxid ag amser. Mae 2 llinell, A a B. Gan ddefnyddio'r ddamcaniaeth grwnynau, nodwch ac esboniwch 2 ffactor fyddai'n gallu bod yn gyfrifol am y gyfraf uwch sydd i'w weld yn arbrawf A. Mae yna 4 ffactor sy'n effeithio ar gyfradd adwaith. Arwynebedd arwyneb, catalydd, tymheredd a chronodiad. Gwasgedd hefyd, ond mae gwasgedd yn gallu cael ei ystyried fel chronodiad nwy. Mae'r cwestiwn yn dweud bod nhw'n defnyddio'r un chronodiad. Mae ddim yn dweud unrhyw am catalydd mor bell ydym gallu gweld, ond mae'r cynllun marcio eisiau chi sôn yn hermau tymheredd ac hefyd arwynebedd arwyneb. Felly ddechrau gyda tymheredd. Ar dymhereddau uwch mae gan y ronynnau fwy o egni cinetig, felly mae mwy o wrthdrwyadau llwyddiannus pob eiliad. Arwynebedd arwyneb uwch. Os mae yna arwynebedd arwyneb uwch, mae mwy o ronynnau'n gallu cymryd rhan mewn gwrthdrwyadau, felly mae yna mwy o wrthdrwyadau llwyddiannus pob eiliad. Os ydych chi wedi cael popeth yn iawn hyd yn hyn, ydych chi nawr ar graf A ar ffynau grafau 2018. Nodwch sut mae'r graffiau'n dangos bod yr un mas o galsiwm carbonad yn cael ei ddefnyddio yn y 2 arbrawf. Os ni'n edrych ar y 2 arbrawf, maen nhw'n gynhyrchu yr un cyfaint o carbon dioxid. Os oedd nhw wedi defnyddio mas uwch o galsiwm carbonad, buas ni'n disgwyl cyfaint uwch o carbon dioxid i gael ei gynhyrchu. Esboniwch y tueddiadau yn adweithedd elfennau grŵp 1 a 7 yn y tabl cyfnodol, a mae 5 marc yn y cwestiwn yma yn rhoi asrenog i chi ar ffiniau graddau 2018. Y peth cyntaf i ddeall yw mae'r niwclews yn cynnwys protonau sy'n positif, ac mae electronau efo gwefr negyddol, ac mae gwefrau dirgroes yn atynnu ei gilydd. Mae adweithedd yn cynyddu i lawr grŵp 1. O'r rhai chi wedi gweld yn dosbarth, lithium efo llef adweithiol, wedyn y mwy adweithiol yw sodiwm, wedyn y mwy yw potasiwm, ac mae'r tuedd yna yn barhau wrth fynd i lawr y grŵp. Mae elfennau grŵp 1 yn colli'r electron yn ei plisgyn allanol pan maen nhw'n adweithio gan ffurfio ionau +1. Mae'n mynd yn haws i golli'r electron wrth fynd i lawr y grŵp oherwydd mae'n bellach i ffwrdd oddi wrth y niwclews ac mae atyniad y niwclews yn mynd yn llai. Mae'r adweithedd yn lleihau i lawr grŵp 7. Fluorin yw'r mwyaf adweithiol, wedyn clorin, bromin, iodine ac yn olaf y statin.
Mae elfennau grŵp 7 yn ennill un electron pan maen nhw'n adweithio gan ffurfio ionau -1. Mae'n mynd yn anoddach i ennill electron wrth fynd i lawr y grŵp, oherwydd mae pŵer a tynnu'r niwclews yn mynd yn llai wrth i'r blisgyn allanol mynd ymhellach o'r niwclews. Mae grŵp o fyfyrwyr yn cael 3 sampl o ddŵr. Mae un yn ddŵr meddal, un yn ddŵr caled dros dro, ac un yn ddŵr caled parhaol. Disgrifiwch ddull gall y myfyrwyr ei ddefnyddio i ddarganfod pa un yw pa un. Rhowch canlyniadau byddwch chi'n ei disgwyl. Does dim angen i chi gynnwys y manylion sydd eu hangen i sicrhau prawf teg. Y peth gyntaf i gofio yw dydy dŵr caled ddim yn ffurfio trochion sebon, bubbles wrth ysgwyd gyda sebon yn hawdd. Felly, dylen ni ychwanegu hydoddiant sebon at bob sampl ac ysgwyd. Y sampl sy'n cynhyrchu trochion sebon yw'r dŵr meddal. Dylen ni berwi y 2 sampl sydd ar ôl. Mae berwi'r dŵr yn cael gwared o caledwch dros dro ond yn cael dim effaith ar caledwch parhaol. Felly, ar ôl berwi, y sampl sy'n rhoi trochion sebon wrth ysgwyd gyda sebon yn awr yw'r dŵr caled dros dro. Yr un arall yw'r dŵr caled parhaol. Mae'r samplau o rhan 1 yn cael ei labelu yn X, Y a Z, ac mae cynnwys yr ionau'r samplau yn cael ei fesur. Mae'r canlyniadau i'w weld yn y tabl. Defnyddiwch y wybodaeth hon i ddarganfod ai dŵr meddal, dŵr caled dros dro neu ddŵr caled parhaol yw sampl Z. Rhowch rheswm dros eich dewis. Mae dŵr caled efo lefelau uchel o ionau magnesium a calsiwm. Felly ni'n gallu gweld bod Y yn yr dŵr meddal. Mae'r 2 yma, X a Z, yn dŵr caled. Felly mae nawr yn rhaid penderfynu pa'n yw'r dŵr caled dros dro a pa'n yw'r dŵr caled parhaol. Mae dŵr caled dros dro yn cynnwys ionau hydrogen carbonad, a mae dŵr caled parhaol yn cynnwys ionau sulfad. Felly'r ateb yw Z yw'r dŵr caled dros dro, oherwydd mae ganddo grynodiad uchel o ionau hydrogen carbonad. Mae dŵr caled parhaol yn gallu cael ei feddalu drwy gyfnewid ionau. Esboniwch sut mae cyfnewid ionau'n gweithio. Mae dŵr caled yn cynnwys ionau calsiwm. Mae ionau calsiwm yn newid lle gyda 2 ion sodiwm. Esboniwch pam mae'r resin cyfnewid ionau'n stopio gweithio ar ôl cael ei ddefnyddio'n barhaus. Mae dim mwy o ionau sodiwm ar ôl. Mae poteli litr o ddŵr mwynol yn cynnwys 184 mg o galsiwm sulfad, CaSO4, wedi hydoddi. Cyfrifwch nifer y molau o galsiwm sulfad sy'n bresennol. Rhowch eich ateb i 3 ffigur ystyrlon. Mae'n dweud bod 1 mg yn 0.001 gram, ac mae'n rhoi'r AR i chi. Ble mae nhw wedi rhoi'r AR i chi, maen nhw wastad eisiau chi weithio mas o'r MR, so mae hwnna wastad yn lle dda i dechrau, ac o leia bych chi'n cael 1 marc. Mae yna 1 calsiwm, 1 sulfur a 4 ocsigen. Mae'n calsiwm sulfad. Os ydyn ni'n mewnbennu yr ARs, mae'r MR yn dod mas fel 136. Yr afaliad am mol yw mas rhannu gyda MR, ond mae'n rhaid i'r mas bod mewn grams. I gael y mas mewn gramiau, mae'n rhaid lliosi gyda 0.001, sy'n rhoi 0.184. Nôl i'r afaliad yma, 0.184 rhannu gyda 136 yw 0.0013 i 3 ffigur ystyrlon. Neu gallwn ni roi yn y ffurf safonol, 1.35 lliosi 10 i'r -3. Mae hwnna neu hwnna yn gywir. Y ddealltwriaeth fwyaf cyffredin o'r term metal trwm yw elfen fetelig sy'n wenwynig a sydd â rhif atomig, mas atomig cymharol a ddwysedd uchel. Mae diffiniadau sy'n cael ei defnyddio yn amrywio gan ddibynnu ar y cyd-destun. Ym maes metelig, enghraifft, mae metal trwm yn cael ei diffinio ar sail dwysedd, ond ym maes ffiseg, y rhif atomig yw'r ffactor gwahaniaethol. Byddai gan gymegydd fwy o ddiddordeb yn ymddygiad cemegol fwy na thebyg. Mae diffiniadau mwy penodol
wedi eu cyhoeddi, ond does dim un o'r rhain wedi cael ei dderbyn yn eang. Er y diffyg cytuno hyn, mae'r term yn cael ei ddefnyddio'n eang ym maes gwyddoniaeth. Weithiau metelau trwm yn cael ei diffinio fel metelau a ddwysedd uwch na 5 gram pob centimetr ciwb. Yn aml, maen nhw'n wenwynig iawn neu'n niweidiol i'r amgylchedd. Chromiwm, arsnig, cadmiwm, mercury a fflwm sydd â'r potensial mwyaf i achosi niwed oherwydd eu bod nhw'n cael eu defnyddio'n eang. Mae metelau trwm yn beryglus oherwydd eu bod nhw'n tueddu i fiogynyddu. Mae biogynyddiad yn digwydd pan mae'r corff yn cymryd y cymegyn gwenwynig i mewn yn fwy cyflym nag y mae'n ei ysgarthu. Mae plwm yn cael effaith niweidiol ar ddatblygiad meddyliol plant bach a phlant. Mae plwm yn gallu bod yn ffactor hefyd mewn problemau ymddygiad. Gallai gwenwyno metel trwm digwydd o ganlyniad i halogiad dŵr yfed. Plwm yw'r halogydd metel trwm mwyaf cyffredin. Fel un o gydrannau tetraethyl plwm, roedd yn cael ei ddefnyddio'n eang mewn petrol plwm o'r 1930au i'r 1970au. Er bod yr arfer o ddefnyddio petrol plwm wedi dod i ben erbyn hyn, mae crynodiad uchel o blwm mewn pridd sy'n agos at ffyrdd, gwelir ffigur 1. Roedd paent sy'n seiliedig ar blwm yn ffynhonnell arall o lygredd plwm, ond mae wedi wahardd yn y Deyrnas Unedig erbyn hyn. Mae ffigur 2 gyferbyn yn dangos sut mae swm y plwm oedd yn cael ei ddefnyddio mewn paent a phetrol yn Unol Daleithiau America wedi newid dros y 20fed ganrif. Ticiwch y blwch wrth ymyl y gosodiad sy'n rhoi'r disgrifiad gorau o pam nad yw un diffiniad o fetel trwm yn cael ei derbyn gan bob gwyddonydd. Ife, dydy metelegwyr, ffisegwyr a chemegwyr ddim yn ymddiried neu gilydd. Na, mae hwnna ddim yn swnio'n iawn. Dydy metelegwyr, ffisegwyr a chemegwyr ddim yn poeni am y ffaith bod metelau trwm yn wenwynig. Na, wedi darllen bod nhw yn poeni. Mae metelegwyr, ffisegwyr a chemegwyr yn poeni am wahanol briodweddau metelau trwm. Yn y paragraff cyntaf, yna rhywbeth a fy'n sôn am hynna. Mae metelegwyr, ffisegwyr a chemegwyr yn astudio metelau trwm gwahanol. Na, maen nhw'n ystyried yr un metelau trwm, ond mewn gwahanol ffyrdd, felly rhaid bod yn yr un yma. Ers yr 1970au mae defnyddio peipiau dŵr plwm wedi wahardd ar draws Ewrop. Esboniwch pam mae hyn wedi digwydd. Wel, ni'n gwybod bod metelau trwm yn halogi dŵr yfed, a ni'n gwybod bod e efo tuedd i fiogynyddu. Mae dŵr yn cael ei halogi a fflwm gwenwynig sy'n biogynyddu yn y corff. Ticiwch y blwch wrth ymyl y ddau osodiad sy'n disgrifio'r casgliadau sy'n gallu cael eu tynnu o'r data yn ffigur 1. Ife, mae halogiad plwm mewn prif ar ochr y ffordd yn lleihau mewn trefi ac yng nghefn gwlad wrth i'r pellter o canol y ffordd gynhyddu. Cefn gwlad, lleihau pob blwyddyn. Yn y tref, mae'n lleihau, a wedyn mae'n mynd lan, wedyn mae'n lleihau, wedyn mae'n mynd lan. Nid hwnna yw e. Mae'r lleihad mewn halogiad plwm rhwng 12 a 42 metr o ganol y ffordd yn fwy mewn trefi nag yng nghefn gwlad. Mae hwnna'n bosib. Mae halogiad plwm mewn prif ar ochr y ffordd ar bob pellter lawer fwy mewn trefi nag yng nghefn gwlad. O wedi, llawer mwy ar pob pellter yn tref nag cefn gwlad, mae'n rhaid bod hwnna'n iawn. Mae halogiad plwm mewn prif ar ochr y ffordd yn lleihau rhwng 12 metr a 42 metr o canol y ffordd yng nghefn gwlad. Ydy, pob blwyddyn. Yng nghanol yr 1970au, roedd defnyddio plwm mewn paent a gwneud ceir oedd yn defnyddio petrol plwm wedi ei wahardd. Ticiwch y blwch wrth ymyl y gosodiad sy'n rhoi'r disgrifiad gorau o beth digwyddodd ar ôl y gwaharddiad. Roedd paent a phetrol ddi-plwm
erbyn yr 1970au beth bynnag. Dyma'r 1970au, a ni'n gallu gweld yn glir bod yna dal plwm mewn petrol. Felly nid hwnna yw. Doedd paint a phetrol ddim yn diblwm tan 1980. Na, mae yna dal plwm mewn petrol yn 1980, nid hwnna yw. Fe wnaeth ddefnydd o baint sy'n seiliedig ar blwm a phetrol plwm gynyddu tan 1980 cyn lleihau. Na, mae dau o nhw yn dod lawr erbyn 1980, so nid hwnna yw. Fe wnaeth gymryd 15 mlynedd i baint a phetrol ddod yn ddiblwm. So dyma pwynt y gwaharddiad. A ni'n gallu gweld 15 mlynedd o'r pwynt yna. Does dim plwm mewn petrol na phaint. Mae plwm yn gallu ffurfio nifer o ocsidau a fformulau gwahanol. Mae plwm coch, Pb3O4, yn cael ei ddefnyddio i wneud batrïau. Mae'n cael ei wneud drwy adweithio plwm carbonad ag ocsigen. Mae carbon dioxid yn cael ei gynhyrchu hefyd. Cydbwyswch yr hyfaliad ar gyfer yr adwaith hwn. Mae'r cwestiwn yma yn heriol iawn. Dechrau gyda unrhyw beth sydd ddim yn cydbwyso. Mae yna un plwm fan hyn a 3 fan yna. Os dwi'n rhoi 3 fan hyn, ni'n gallu sortio'r plwm mas. Mae hwnna'n meddwl bydd nawr efo 3 carbon, felly dwi'n gwneud 3 carbon dioxid. So dwi'n gwybod mae'r plwm a'r carbon yn iawn. Felly fi edrych ar ocsigen, 3 lluosi 3 yw 9 plus 2 yw 11. So mae yna 11 ocsigen ar yr ochr yma. Ar yr ochr yma, mae yna 3 lluosi 2 yw 6 plus 4. Mae yna 10 ocsigen ar yr ochr yma. Felly dwi eisiau mwy o ocsigen. Yr unig ffordd dwi wedi gallu gwneud hynna yw i gael 2 o rhain. Nawr mae hwnna'n meddwl bod popeth arall wedi cael ei gythio mas. So 2 lluosi 3 yn neud 6 plwm. So wedi angen 6 o rein. Os dwi efo 6 o rein, dwi nawr efo 6 carbon, sy'n meddwl dwi'n neud 6 carbon dioxid. A nawr mae'n rhaid i fi edrych os mae hwn yn iawn eto. So unwaith eto, mae'r carbon yn iawn, mae'r plwm yn iawn, felly fi adio lan yr ocsigen. 6 lluosi 3 yw 18, plus 2 yw 20, so mae 20 ocsigen ar yr ochr yma. 6 lluosi 2 yw 12, plus 2 lluosi 4, 8. So 8 plus 12 yw 20, so 20 ocsigen ar yr ochr yma. Felly yr ateb yw 6 PbCO3 plus O2 yn neud 2 Pb3O4 plus 6 CO2. Mae 11.36 gram o blwm ocsid yn cynnwys 10.18 gram o blwm. Cyfrifwch fformwla empirig yr ocsid hwn. Y cam gyntaf yw gweithio mas faint o ocsigen sydd ynddo fe. Felly ni angen 11.36 tynnu 10.18 a mae hwnna yn rhoi 1.18 gram o ocsigen. Nesaf ni'n creu tabl a ni'n rhoi plwm ar un ochr ac ocsigen ar yr ochr arall, a cam 1 yw i gweithio mas y molau. So ni'n gwybod bod mol yw mas dros rhif mas. Wel, mae yna 10.18 gram o plwm rhannu gyda'r prif mas, sef 207. Ag efo'r ocsigen, mae yna 1.18 gram o ocsigen rhannu gyda'r rhif mas, sef 16. Mae'r rhif masau yn dod o fan hyn. Ac mae'r mas yn cael ei roi yn y cwestiwn am plwm, a ni newydd cyfrifo fe ar gyfer ocsigen. Felly'r molau o plwm yw 0.0491, a'r molau o ocsigen yw 0.07375. Y cam nesaf yw i gweithio mas pa un o'r rhain yw'r rhif lleiaf, a wedyn rhannu'r 2 rhif gyda'r un lleiaf. Ni'n mynd i cymhareb nawr, os ni'n gwneud unrhyw beth i un ochr, mae'n rhaid wneud i'r ochr arall.
0.0491 rhannu 0.0491 mewn cymhareb â 0.07375 rhannu 0.0491. So mae unrhyw rhif wedi rhannu gyda'i hunain yn 1. Ac mae hwn yn dod i 1.5. Dydyn nhw ddim yn rhifau cyflawn, chi'n methu cael PB1 o 1.5. Felly mae'n rhaid i ni lliosi'r dau ochr gyda 2 yn yr achos yma. A ni'n cael PB2 o 3. Mae'r cwestiwn yma wastad yn cael ei wneud yn yr un ffordd. Gweithio mas unrhyw cymegyn sydd ar goll trwy tynnu be chi efo i ffwrdd o'r gyfanswm. Os mae hwnna'n rhan o'r cwestiwn, mae ddim pob tro. Wedyn mae'n mynd mewn i môl, cymhareb, ateb. So môl yw mas dros rhif mas. A mae'n rhaid chwarae gwmpas gyda'r cymhareb fel arfer trwy rhannu gyda'r lleiaf. Os chi'n efo rhif llawn wedyn, mae'n rhaid chi penderfynu be mae'n rhaid lliosi y rhif yma gyda mwyn cael rhifau llawn. A wedyn, gobeithio, ydych chi'n cael 3 marc. Dyna diwedd y papur.